Another day begins. The sun climbs, stretching light over the streets. Some wake to destinations, to purpose, but for others, morning is not movement. It is waiting, it is watching a world that no longer looks back. In the quiet corner of this barangay, there is Betty. She does not ask to be noticed. She does not demand to be heard. But she exists, enduring in silence, carrying the weight of time on weary shoulders. The sun rises for everyone, but for her, time does not move forward. She remains, watching from the threshold, waiting for something that never comes. Ano nga panahon ngan lugar ka gin-anak ngan diin ka nagdako? Kay 1962, ako ang day, Agosto 20. Paano mo nakilala an imo asawa, Nay? Taga kuan man, Abuyogay. Sa mga Sabundo. Through sit sangkay-sangkay la kamo nagkakilala? Ano an kinabuhi han mga tuig han iyo pag-asawa? Ano an iyo panghupyan niyan hi san kamo nag-asawa sa mga time? Laksi pa siya na namulhop kami duha. Waray kuan, maluya na siya, aw mahinay, di na kami namulhop. High blood siya katima. Katima, di na siya nakakuan, nakatrabaho gihapon na, naka-wheelchair na la siya. Ada man siya sa Abuyogay. Ano an imo mga ginbati or gin-isip mahitungod han pagkuha han imo bana han iya pamilya? Di ba ginkuha na si Tatay Jun? Eh, masakit gad ay sa kuan, masakit gad didi sa kuan. Akon kalooban. Iya man, ginkuha man umangkon. Dara ngadto. Waray na ak mahimo. Iya man gikuha. Iya umangkon. Nadiri ako kuhaon. Kuhang-kuha man. Kuha. Si Tatay Jun, okay la sa iya? Ha? Okay la sa iya nga kuhaon siya? Oo. Kay waray man namon panginabuhi lagi. Kay may sakit naman niya gihapon. Siring ko, ayaw na la, ayaw ako dyan pagbayai kay kuan, ako na la usa. Kuan ko, ano man ko ta aton pangaonon, siring niya. Kinuan ko la siya, barani na la, sabi ko, siot. Ano kuno kita makanding, siring niya. Kasakit ka, Nay? Ano imong sakit? Ini sa matris na ako. Ini sa matris. O, di, wala nga, di nga nila upay pa. Maaram si Tatay Jun sito na imo kabutang? Oo, maaram. Di gad ako bayaan niya, pero ay, parehas man kami may sakit. Wala ko mahimo. Ano't imo igsisiring kung babatian ka sit barangay or iba nga tawo, ano't imo igsisiring about sit imo kondisyon niyan? Waray la. Okay la sa imo nga sugad sini? Kaya man. Kay mahimo, amo ta kuan, amo ta kapalaran. Nakakaya, pero sakit ini, giniilog na ko na la. Ilog ko na ta akon balatian. Ano an imo mga nababatian na istorya mahitungod sit imo kabutang nga diri maupay? Kay pa, diri ko na la inintindi. Paggawas nga sa mga talinga, diri ko nag-intindi. Pero may-ada ka mga nababatian sa ira? Oo. Diri ko na naiintindi. Ano an imo ginhihimo bisan ito na bagan makuri na nga maging malipayon ba bisan sit kakuri sit panahon or imo kabutang? Kay pirmi man ako daylo kuan, waray, nagmimingaw man ako dinhi, ako malausa. Mingaw. Waray. Kuan, ayaw na ta kaupod. Ay, kung solar. Ay, mula, naparong kun Nakatot nga, awa. Pagka may-ada ka chance na pabalikon si Tatay Jun, ma-okay ka? Di, waray na gad siya paglaom kay di man makalakat, day. Di makalakat ngan ako. May sakit ko gihapon. Ay, paglaom na da. Nag-aasira ako, day, wa man daw daog-daog. Pag nag-aasar ka, Nay, pira it imo porsyento siton? 10 la. Kung sugad, sidngon naton bagan mga 50 la. O, buti, ay la, mga 3 la nagkuan. 3 pesos. Paano man ton, Nay? Paano ka makapalit hit imo panginahanglan siton? Nga, posporo la. Takay tagpira pa rin posporo? Tag-kwatro na. Tag-kwatro, kulang na 1 piso. Sugad nagkakasakit ka, Nay. Sugad naatakar it imo sakit. Okay, sino nag-alagyam sa imo? No, waray, nag-iusa la ako sin akon. Nag-iusa la ako. Waray ka maaruan sin hanimbugto? Waray, waray ko pamilya. Patay naman akon magurang. Akon bugto Manila. Waray ko sabot kun hain siya. Pero kun mabatian ini niya, ano it imo gusto igsiring sa iya? Kay karuyag ko, day, umuli gad siya kay para kami magkakita. We came with food, with kindness, with the words that may ease the weight of their burdens. But when the day ends, when the camera shuts off, what happens then? What happens when the goods run out? When the hands that reach out today are no longer here tomorrow? For Betty, for the countless others left waiting in silence, do we remember, or do we move forward just like the world always does?